បាទជម្រាបសួរបងប្អូនយើងនៅក្នុងបណ្ដាញសង្គម Facebook ក៏ដូចជាបងប្អូននៅក្នុងប្រព័ន្ធ YouTube ដែលនឹងទស្សនានៅខ្សែវីដេអូនេះនៅពេលដែលពួកខ្ញុំអាប់ឡូតចូលទៅក្នុង YouTube បាទនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំបាទមានកិត្តិយសសូមផ្ដល់ជូននៅប្រធានបទក៏ដូចជាការពិភាក្សាពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្វីមួយដែលខ្ញុំមើលឃើញថាមានសារៈប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូនយើងពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងការចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មឬក៏បំណងនៅក្នុងការចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មដែលប្រធានបទរបស់ខ្ញុំគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងតើពាក្យថា mind your own business មានន័យយ៉ាងម៉េចបាទអ្វីដែលខ្ញុំនឹងធ្វើការបកស្រាយគឺជាដំណើរវិវត្តរបស់សហគ្រិនបាទរួមទាំងខ្ញុំរបស់ philosophy ហើយពិសេសខ្ញុំនឹងបង្ហាញអំពីដំណើរផ្លូវដែល Ray Rock គាត់គឺជាមនុស្សម្នាក់ដែលបានជួយ McDonald's ឲ្យក្លាយទៅជា multi billion dollar company ដែលគាត់បានប្រើប្រាស់នៅយុទ្ធសាស្ត្រមួយដែលមនុស្សភាគច្រើនមិនបានមើលឃើញឲ្យស៊ីជម្រៅតពាន់ជាមួយនឹងពាក្យថា mind your own business បាទអ្វីដែលខ្ញុំទទួលបានសំខាន់បំផុតនោះគឺនៅពេលដែលខ្ញុំបានទៅជួបផ្ទាល់ជាមួយនឹងលោក Robert Kiyosaki ដែលបងប្អូនយើងបានអានសៀវភៅ Rich Dad Poor Dad ឬក៏បានអានសៀវភៅផ្សេងៗដែល Robert Kiyosaki គាត់និយាយអំពី Mind Your Business បាទវាគឺជាមេរៀនមួយនៅក្នុងចំណោមមេរៀនដែលលោក Robert Kiyosaki គាត់បានសរសេរនៅក្នុងសៀវភៅរបស់គាត់គឺ Rich Dad Poor Dad ដែលហើយសូមបងប្អូនជួយសហការជាមួយខ្ញុំតាមរយៈការមើលវីដេអូនេះហើយរួចហើយជួយផ្ដល់ជា comment ផងដោយសារខ្ញុំរៀបចំបំបញ្ញមិញដើម្បីធ្វើការបង្ហាញជូននៅលើក្តារខៀននេះបាទហើយអញ្ចឹងមិនដូចរដោះខ្ញុំអង្គុយទៅពេលអញ្ចឹងមានភាពងាយស្រួលនៅក្នុងការដែលខ្ញុំធ្វើ live តែលើកនេះខ្ញុំឈរហើយមាន background នៅខាងក្រោយឬមួយដែលមានសារៈសំខាន់ដោយសារមនុស្សយើងភាគច្រើននៅពេលដែលយើងចង់ធ្វើ transaction បាទយើងចង់ដើរចេញពីចំណាយមួយទៅចំណាយមួយពិសេស ESPI ភាគច្រើនមនុស្សយើងតែងតែដើរលើដំណើរផ្លូវមួយដែលមានហានិភ័យដោយសារតែវាមានទម្រង់មួយដែលយើងត្រូវឆ្លងកាត់នៅពេលដែលយើងឆ្លងពី E មក S ពី S ទៅ Bអីពី B មក A វាគឺជាអន្តរកម្មមួយដែលយើងត្រូវឆ្លងកាត់នៅហានិភ័យមួយចំនួនដែលពេលខ្លះយើងពិបាកនៅក្នុងការផ្លាស់ប្ដូរពី D ពីក្នុងភាពជា employee មកជា self employed ពី self employed ទៅ business person ហើយមកជា investor អញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំលើកឡើងនៅទីនេះគឺជាមេរៀនមួយដែលបើសិនជាបងប្អូនយើងកំពុងតែមានអាជីវកម្មបងប្អូនយើងកំពុងតែចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មឬក៏ចង់ចាប់ផ្ដើមអាជីវកម្មទៅវិញបងប្អូននៅក្នុងជា employee ជាបុគ្គលិកបាទខ្សែវីដេអូនេះមានសារៈសំខាន់សម្រាប់បងប្អូនហើយក៏មានសារៈសំខាន់សម្រាប់បងប្អូនយើងដែលមកដល់ម្ដងនេះហើយដែរបាទអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំបានសិក្សាមើលហើយខ្ញុំក៏ចាប់ផ្ដើមដើរតាមដំណើរផ្លូវពួកគាត់បានដើរបាទអ្នកខ្លះក៏ដើរផ្លូវកាត់ដោយសារលក្ខខណ្ឌសមប្រកបគាត់ដើរផ្លូវកាត់បានលឿនសម្រាប់បងប្អូនយើងខ្លះរួមទាំងខ្ញុំយើងដើរផ្លូវកាត់រៀងពិបាកដោយសារតែនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមបាទនៅពេលដែលយើងចាប់ផ្ដើមរួមជាមួយនឹងការអប់រំរបស់យើងអ្នកខ្លះខុសជំនាញមកដូចខ្ញុំអញ្ចឹងនៅពេលខ្ញុំរៀនបញ្ញាបត្រផ្សេង Master បានចូលមកផ្នែក Business ព្រោះឲ្យបានប្រឡងនៅក្នុងការងារផ្ទងប្រហែលជាទោះជិត10ឆ្នាំនេះបាទ10ឆ្នាំបានជួបប្រសពជាមួយនឹងការធ្វើការងារពាក់ព័ន្ធនឹងអាជីវកម្មបានច្រើនបាទអញ្ចឹងបានយើងមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការ move ពីចំណាយមួយទៅចំណាយមួយដែលយើងជឿជាក់ថាវាមានសារៈប្រយោជន៍នៅក្នុងការចែករំលែកទៅកាន់បងប្អូនយើងពាក្យថា mind your own business នៅក្នុង Rich Dad Poor Dad Robert Kiyosaki ក៏និយាយអំពី Ray Kroc ដែលជា founder របស់ McDonald's តែប៉ុន្តែគឺ Robert Kiyosaki គាត់លើកយកនៅសម្ដីរបស់មិត្តភក្តិគាត់មួយដែលជាអតីតទីប្រឹក្សារបស់គាត់បាទ Kit Cunningham ដែលគាត់រៀននៅសាកលវិទ្យាល័យព្រោះហើយនៅពេលនោះគេអញ្ជើញ
founder của McDonald's Ray Kroc tới thuê cả cái hệ thống thuê bọt bỏ hai bẻ con cho mỗi những phim chia sẻ cần và đặc biệt ông Ray Kroc có bàn xua từ càn nét đàn ông coi được nông và tổ biên là ở nơi đã có xua tha ta khi dừng được ở nơi đang thả ta business bọc nhóm ấy kì ta business bọc nhóm ấy kì what business I am in và đặc biệt ông một đơn group này quạt xa quạt tháng Pina mình đăng thà lúc ấy chỉ nhận lúc hamburger và hamburger của ấy McDonald's cứ chỉ là lại cái fast food restaurant đang lúc hamburger Pina mình đăng và đặc biệt lúc ấy đài Ray Rock và bạn chạy top từ bên thà tập bất business bọc nhóm bất bọc cát cứ real estate đặc biệt lúc ấy bạn mà đừng nhận nhận được không bất tục còn chập đàn phơi cà xin chân cận ta biết đây giống mạch miền này dùng máy đài Ray Kroc còn hiện ở hàng thà business bọc cốt cứ chia real estate business hay ta miền dùng được sao dùng máy cứ đi miền ở tận đây dùng máy đài Robert Kiyosaki còn là về phát triển còn thì thà rich dad company bọc cốt cứ chia real estate business rồi hay clone ai nhóm còn là về phát triển nhóm hiện giờ thà PM leadership cứ chia real estate business mà hay chip đại nhóm của công ta điệp chạm bậc cao ưu thọ được trên đường bay phát triển nhóm bán thuê cả sản bông từ chi bậc cao mũi để tăng chủ mũi được cả là đời xa tái nơi không chừng nào Richard đặt mũi là bộ Robert Kiyosaki quạt bàn phơi rừng nè quạt miền cả là mũi từ rồi Texas đại miền bộc lực hỗ trợ chất sập nè từ full service và full service mà là service group bài giảng là tin luôn nhưng ở quay đây nhóm nâng thưa ca bỏ sai những tin tức cứ chia đầm nào lời mỗi đài vì miễn sao sản phẩm là bom ổn dữ mà vì sao bom ổn dữ mình tham đây nông nghiệp chỉ bộc lực ta biết thầm manual business mình đây thầm ấy manual business bản thân chỉ bom ổn dữ nơi nơi nông y chỉ employee bom ổn ai manual business ba what is your business ta business bao nhiêu ấy kì nhớ sự may mới bản thân chỉ bom ổn một công là thuê ca nghe nơi không cầm hôn mùi bom ổn score aon và bom chặt tục thằng cầm hôn đại bom ổn một công là thuê ca bị bàn đôi aon rồi bom ổn miền platform miền sale và cam giờ từ đã lộ nơi aon tạm biệt cả chuồn tàu rồi có chuồn space và chuồn thì cái này nữa thì lúc nào mà đã lộ nơi platform bom ổn mà là bọn bố có bọn bố chơi thuê cơ tiêu thuê dùng ảnh dùng ảnh cơ tiêu cho ngàn dân tư chẳng dừng tính space dừng chua space nửa tí đúc đâm bay dừng lụng cơ tiêu chẳng dừng bàn lùi dừng bàn bạc trong nổ ta có play ấy để bọn bố miên chùm niên miên chùm niên phải marketing miên chùm niên phải sale và chùm niên ca lũ chùm niên phải tìm xa chùm niên phải kẹt ở đây và chùm niên phải cực cực rồi hãy bọn bố cho tự nó cực hôn mùi rồi hãy phát đồ nào vậy để bọn ôn miễn đại trì chùm niên như bọn dưỡng phim liền bọn dưỡng rồi dưỡng đọc đồ đầm bây từ tổ ban đẹp rạch đồ chỉ rạch bình vọt nâng khăn ông cạn ở đây đại nhiều phong tên giấy cứ chia làm mạng cao tí mùi đại dưỡng phần lộp cho từ khăn ông mạch cho tham nê ca thua chiều cao nâng khăn ông phía xa mùi đại kê giấy thạ intrapreneurship và dưỡng chia sạc cơn này tại dưỡng chia sạc cơn này dưỡng tờ leo rích cho mùi nữa sạc cơn này còn ban một cao phòng hồn mind your own business. The better you can be an employee to come from one more, you could be an entrepreneur. My young kids have grown. My two guys have got to go to have grown. They got my job on the people. Time to your mind and buy you mind your own business. Mind your business. But Bob on a job around some long murder. Tata and the clone on the people. Bob on mean lot of people to away class. Number put on a people reach around. Chui đó sai bánh hà, ta ở phía tam dạ ở phía bóng bố chui đó sai bánh hà ở tệ chuẩn đời xa đồng nào lên từ can phía chia sẻ cân cứ dưng đó sai bánh hà chuẩn ở tệ chuẩn chân bánh hà đài bóng bố tờ xâm lần mới thì bối được trong trọng hốn thì bí bánh hà bỏ tệ chuẩn và dân chỉ dưỡng ảnh ảnh đó sai bánh hà trọng hốn ta mình là nào đó sai bánh hà ở tệ chuẩn và to một tiết dưỡng mở ta đã bây ở trọng hốn riêng chùm ràng chùa tệ chuẩn bàn tràn ta chẳng hạn đang ở vậy không đại bọn ôn từ liên bậc thầy từ sập xa bậc thầy chủng liền
តើនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនក្រុមការងារដែលធ្វើការជាមួយបងប្អូនគាត់ត្រូវការអីខ្លះដែលបងប្អូនអាចជួយគាត់បានតាមរយៈការបង្ហាត់បង្ហាញតាមរយៈការផ្ដល់នៅការប្រឹក្សាយោបល់ឲ្យពួកគាត់ដើម្បីឲ្យគាត់រីកចម្រើននៅក្នុងការងាររបស់គាត់នោះឯងគឺជាអាចកំបាំងមួយដែលមានបងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 គាត់អាចធ្វើឲ្យប្រាក់បៀវត្សរ៍របស់គាត់ឡើងគុណ2បាទបាទឡើងគុណ2ហើយរហូតដល់នៅក្នុងចំណោមមានគ្នាយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 profile រហូតដល់ម្ចាស់ក្រុមហ៊ុនហៅគាត់ទៅចរចាដើម្បីដាក់ឈ្មោះអ្នកដែលនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនអ្នកដែលគាត់បានចូលប្រឡងនៅក្នុងកម្មវិធី Mastery 2.0 ខ្លះជាបុគ្គលស្នូលចូលឈ្មោះជាម្ចាស់អាជីវកម្មរួចហើយប្រធានធំបាទម្ចាស់ដែលគាត់បង្កើតក្រុមហ៊ុនគាត់នៅពីលើដោយសារគាត់ដល់ដំណាក់កាលមួយដែលគាត់ត្រូវ exit គាត់បានចេញពីក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់មូលហេតុដោយសារតែពួកគាត់ប្រើប្រាស់នៅយន្តសាស្ត្រមួយគឺ manual business ខ្ញុំត្រឡប់មកវិញករណី Ray Rock គាត់ start off បើគាត់ចាប់ផ្ដើមក្នុងនាមជា employee បាទ employee ដោយឡែកគាត់ធ្វើអ្វីដែលខ្ញុំបាននិយាយពីមុននេះបន្តិចហើយគាត់ធ្វើលើកនោះទៀតនៅពេលដែលគាត់នៅធ្វើជា employee គាត់រៀនជំនាញតាក់ទងជាមួយនឹងសហគ្រិនភាពគាត់រៀនជំនាញតាក់ទងជាមួយការគ្រប់គ្រងអាជីវកម្មគាត់រៀនជំនាញតាក់ទងជាមួយការធ្វើវិនិយោគបាទគាត់រៀនគាត់សិក្សារាល់នៅពេលដែលគាត់រៀនគាត់សិក្សានៅពេលមួយនោះគាត់ចាប់ផ្ដើមបំលែងខ្លួនគាត់ឲ្យក្លាយទៅជា consultant business consultant អញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់នៅក្នុងនាមជាបុគ្គលិកគាត់រិះរងមធ្យោបាយរិះរងឱកាសដើម្បីគាត់អភិវឌ្ឍសមត្ថភាពចំណេះដឹងជំនាញរបស់គាត់ហើយលើកពីអ្នកតន្ត្រីនៅក្នុងអង្គភាពរបស់គាត់រួចហើយគាត់ចាប់ផ្ដើមផ្លាស់ប្ដូរខ្លួនគាត់ពី employee មកជា self employed ជា business consultant បាទក្នុងករណីខ្ញុំនៅពេលបច្ចុប្បន្នពេលខ្លះខ្ញុំ consult ហើយពេលច្រើនគឺខ្ញុំជា coach គឺយើងតាមម្ដងមកការនេះរួចហើយក៏យើងធ្វើនៅម្ដងនេះខ្លះខ្លះអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់ដើរម្ដងនេះគាត់ត្រូវធ្វើអីទៀតmanual business ទៀតបាទ manual business mind the business បន្តទៀតតាមរយៈការអភិវឌ្ឍសមត្ថភាពជួយអតិថិជនគាត់បានល្អគាត់ consult ចុះ consult ឡើងចាយដល់អីទៅជួបពីអ្នកបងប្អូនពីអ្នកបងប្អូនឈ្មោះ McDonald's បាទគ្រប់ពីអ្នកបងប្អូនដែលគាត់បង្កើតភោជនីយដ្ឋានមួយដែលគាត់ដាក់ឈ្មោះគាត់គឺ McDonald's អញ្ចឹង Ray Rock គាត់ទៅគាត់មើលឃើញឱកាសគាត់មើលឃើញឱកាសក្នុងនាមគាត់ជា consultant គាត់ជា self employed គាត់បន្តនៅការធ្វើការអភិវឌ្ឍខ្លួនឯង mind his own business អញ្ចឹងគាត់មើលឃើញឱកាសនៅក្នុង business មួយដែលនៅពេលនោះគឺគាត់មានហាងតែមួយទេ McDonald's ដែលគាត់មានហាងមួយគាត់ full capacity គាត់ទៅណាឡើយរួចទៀតហើយដោយសារម្ហូបឆ្ងាញ់ទីកន្លែងមានកំណត់អតិថិជនមកនៅពេលយូរយូរទៅលែងមានកន្លែងដើម្បីទទួលអតិថិជនហើយគាត់មិនដឹងថាគាត់រីកចម្រើនទៅដល់ណាទៀតដោយសារតែ mindset របស់គាត់ពីរនាក់គឺជាអ្នកបច្ចេកទេសជាអ្នកដើមស្លោកបាទវល់ចុះវល់ឡើងទៅជុំក្នុងក្រានវល់ចុះវល់ឡើងជាមួយអតិថិជនទៅពេលអញ្ចឹងឲ្យគាត់ move ទៅមកកម្រិតទៀតគាត់ពិបាកអញ្ចឹងគាត់បានធ្វើការជាមួយនឹង Ray Rock ដែលជា business consultant បាទអញ្ចឹងទៅពេលដែល Ray Rock គាត់ចូលមកដល់ការសហការជាមួយនឹងបងប្អូន McDonald's គាត់ចាប់ផ្ដើមមើលឃើញថា business នឹងអាចពង្រីកនៅទូទាំងសហរដ្ឋអាមេរិកបានព្រោះអាចពង្រីកទៅដល់ទូទាំងពិភពលោកបានគាត់មើលឃើញវែងឆ្ងាយនោះឯងគឺជាអ្វីមួយដែរនៅក្នុងកម្មវិធី Mastery 2.0 យើងមាន assignment យើងមានកិច្ចការយើងមានរឿងមួយចំនួនដែលបងប្អូនធ្វើដើម្បី expand នៅ context របស់យើងពង្រីកនៅបរិបទគូក្បាលរបស់យើងបរិបទនៃចិត្តគំនិតរបស់យើងដែលខ្ញុំបានផុសសម្ដីមួយរបស់ Robert Kiyosaki គាត់និយាយថា we are all humans but different beings បើយើងជាមនុស្សតែ inside របស់យើងតែយើង being what តែយើងជាអ្នកណាគេ mindset របស់យើងជា employee ឬក៏ self employed business owner ឬក៏investor being inside បាទដល់ពេល human បាទយើងមនុស្សទូទៅយើងជាមនុស្សដូចគ្នាតែក្នុងរបស់យើងនេះតើយើងជាអ្នកណាគេ who are you who I am បាទ
Đúng anh, cái chuyện này rất quan trọng. Bây giờ này đại quát bàn thưa cả sắc xa riêng số and the phần rich đã phụ đất quát tay the miss the big part cứ đã tôn chú mùi spiritual part đại quát bơ khơi đã tôn chú mùi nâng materialistic còn bơ khơi phần này finance và quát bơ khơi phần này xong rẻ còn bơ khơi phần này thả vị ca phần này hài thốt đại quát bạc bóng phần này mùi đã rất quan cứ spirit bạc lớn đấy rồi có đu một lớn rồi có sẵn tan rồi có sản đa nó phải khẳng khổng vẹo bọn cho mùi nâng phía kia sạc gần. Bạn chân, nếu bây nó ấy đã rơi rõ bọt chạp ra structure business mặc đoàn nào ở khai thì chỉ franchise và khai thì chỉ franchise chân bọt chạp ra đã bị nông niên chỉ S bọt move restaurant và phô dịnh than bọt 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 mặc đoàn nào move mọc hẳn này move bọt B ấy đi bọn con đi thì sang thiên cư lại lại cho franchise chứ là bây giờ con mua mỏ bi hay ta có thứ mày con su con to su tha what business I am in what business I am in và chắc con to my business mà con to tiền là bây nó rare lắm con miền chậm này chỉ shareholder được nông mặc đồ nào là bây giờ con mà đo nắng con su tha ta business bao nhiêu ấy kì bảo sân nhưng phân bay từ lâu tại cả lụ mà hồ bà hà rồi hãy riêng rõ khả dương chua tí cả lái dương chua là kia đầm bầy cục crow đầm bầy thơ ca bầm ra tệ chuẩn rạ chuẩn nô đó thông trở bàn chân tạo lập cho mình và quạt phớ là phê là quạt bàn lôi báo và in khám bọc quát và phê trá cứ gà nó cứ đi châu mọc mà đông expand và tờ thật chẳng quả lại sau mà chỉ muốn rồi một hàng cao với cứ saving cứ gặp quạt phơ rồi mà chỉ muốn tiếp lại nhưng mình để to tiếp tăng bất quan trọng đang phơ rồi nick tăng thì còn là chỉ employee và bộ phận bắc quan là pay nộp là cái nông sản phơi bắc quan đấy bộ phận bắc quan là pay lại quạt tới ca hạ ca cho môi nâng bóng ôn mặt đồng nát quạt miền lui tích tụi đại thể tuôn phá chiếc asset bà con tầng o và sẽ còn lũ tới tầng tầng lùi để còn xăm tầng ấy áp tràn tuôn phải chỉ bút pram bơ này mà áp sơ tràn mà ta dùm ai nó cũng cực tài tràn và chắc cũng đồng phê là còn phơ ca bàn lùi nhưng tất còn còn miền tầng lọ cũng xăm và xăm chua nó khác mặt đó còn chạp đàn phơ ca xạ ca cho mùi mặt nó nào đủ ấy rồi xa quát chiếc business consultant còn score kê tràn chân quát cho cha cho mùi tình yêu kia quát cho cha cho mùi nâng nên là lúc đó mới có một mô tổn có ạ chạy ra lyric OPM other people's money chứ là bây giờ cô ạ mà đó này hãy có ạ miền là cả cài mùi thằng đấy có ạ to su what business I am in chứ là bây giờ cô ạ lúc cái này thì có ạ miền business và nó bây giờ có ạ miền business cô ạ tôi bàn là phải chung nầu chứ phải chung nầu có ạ cho máu income là nhí rồi quạt quạt xu là quạt thôi mạnh đầm bầy ao business bà con đâu tại to cứ add more income đừng đi mua quạt thôi quạt save cầm hôn save miền reserve cash những tới to mà tiếp quạt cùng đi business bà con và quạt quạt bà con asset bà con tăng bây giờ cả cùng đi chịu cả và to mà tiếp ở vậy để quạt mơ khơi và thả restaurant bọc con phía trán nơi cái lại nào đang miền cay phơi cay coi là lúc đại mà lọ anh chị tú thả phơi cay à chọn là toàn chị tú thôi bị phai và được với chân kia đồ sao bọc con cứ quát thương mấy cái con chắp ra sầm lần mơ đầy sầm lần mơ à chọn là toàn nơi cái lại cay cay chân cái lại những con chắp ra đau mà cam tiết còn lâu trong được không về stay bên đây thả mất cái lại khác là về đài dương tinh franchise con quạt ăn miền đầy nền nồng, chứ là bên này dương chập đàn tinh franchise dương từ chua lại quạt và cái phần chúng tôi bảo quạt mau bị tiền, mau bị lại là chỉ investment, investment cho mau này tiền, chứ là tôi thấy dương ai cũng chết cả bạn này, vì vì mình từng đúng mỗi đài tầng on này, business, real estate, investment bảo quạt là thì chỉ bật phục chùm đầu thông bọc quạt chân trong lá vừa trong vừa lá vừa trong vừa lá của quạt miền bánh hà mùi cứ bánh hà lùi chẳng
đại rồi bởi vì khi có tài như tham được giới miền bản hà pì bản hà muối cứ bản hà miền lối bản hà pì cứ bản hà tí pì cứ bản hà miền lối trán à, toàn đằng thà miền ấy khá là bình thường tất cả đây vụ con ở bên đấy còn miền bản hà pì đó cứ còn miền lối trán nhưng còn thương mại tiếp cứ còn chạm ra invest là không real estate invest là không real estate rồi đến bên đấy còn ba kia xa tha kia tên franchise thì ai dùng tới còn chạm ra ba trả chúng nó trên cái chùa cái line là bởi bà franchise nhưng bà chúng nó có miền pì thông vì cả lụa McDonald's lụa franchise chúng mình là lật phao đài à thế chung là về là cái tên franchise cái miền royalty fee và tòa mà tiếp quạt miền real estate được không nè chân trong một trong nơi chapter môi bỏ Robert Kiyosaki quạt giờ thì mang your business mà còn giờ thì mang your business chạy tu tới cứ quạt giấy clay này quạt còn là lực lai là ưu hồ để tông cho mùi nâng Ray để quạt bàn dây cho mùi nâng đi sật nâng sẽ có chia lại để quạt xua tha what business I am in rồi mà tiếp để tặng ông nông quạt chạp đàn sái hay quạt dây tha ô thì đã quạt đăng đấy business có Ray Rock ấy cứ lụa bắp lụa hamburger và với hai bàn Ray Rock còn dây tha khâu hơi làm quất business bóc nhóm cứ real estate bằng chân đôi càng đây ở vay đại nhóm ban dây được hàng đàn tại tôi chủ mùi nâng business của Robert Kiyosaki được phê được quan trọng đáng mà từ bông lái cứ Robert quan thuê business quan đùa là quan đùa và chụp cái tù hành chất dọc mơ đồ la nhạc quan chạm đàn đa mong lại đi chị trainer và Robert quan chị trainer chạm vì năm bài buồn bài pram học đó cái buồn quạt chỉ trainer quạt chỉ instructor nơi trong cam thi mũi đại chúng tham money and you là quạt bàn cam thi mình chỉ nói tiếp rằng là money and you ủ thọ được business school ủ thọ được chỉ creating wealth và thầy phải nhiều có quạt nơi phê nó có quạt chỉ SDI cứ quạt chỉ marketing consultant và cho vậy quạt thứ cứ quạt mind business của quạt ta được cấp vùng rừng áp dụng vào mặt kia của quạt là mấy quạt rồi lôi ở bàn trà tìm một bài tờ phê rồi hãy quạt chặt đá riêng cam thi real estate mùi mà đừng mà đẹp nhưng có phụ tờ riêng thì mùi quạt đá quạt hình trà đấy hãy chứ quạt bàn invest nơi property tìm mùi bỏ quạt đặc biệt lúc property bỏ quạt đó cứ nằm lại cái mà mới mấy con này mà tới sáng bởi sao đồng nặng cao đấy đây là chất đo cái hai tháng thì đi kia chất drop off mà chất đo foreclosure rồi hai con down pay đọc phía rồi này mà mình bày bọn hay bây giờ con down pay cứ con pra credit card con chạy lùi con pra credit card giờ từ bình dụng nếu bây nó phải chuẩn bị bỏ con tôi phải chuẩn bị là chuyện không không khai trên tiếp theo này và kia sẽ ở vậy là chi mê riêng sầm khăn đại cho mình chào vì việc tham mà nhiều business nơi cái này cứ mấy khả năng đại Robert thôi chỉ speaker thôi chỉ instructor thôi chỉ trainer thôi chỉ coach quan bản to này trong cả mà business bao quát tam giác cả riêng cả sắc xa cả vọt nơi sầm tập hiện chúng đang chúng này đang tại tôi chúng muốn sạc gần tập hiện chúng muốn nâng cao phơi video nơi bên đại quạt che quạt đắng quạt vô đại an vọt nơi bên nội ảnh đại quạt chạm ra một riêng ban mê riêng đó sống khan mùi để tôi dùng một việc ha passive income đại quạt mà first income trên bị business trên bị investment bỏ quạt đại quạt riêng ban mê riêng mùi đó sống khan cứ quạt pra lùi nè là tây sọc sạc với nơi bên đó cứ mê ha quạt pra đọc hiểu rồi này mà mở bài toán có pra credit card và có đầm bài down pay và nhưng ở với đại chúng trang lực là người tí đi bọn ôn dương ai xoay dụ nào vậy được nhóm gì à, chứ lo mình trang mơ nơi đồng nai chú vật bọ xã cơ nơi nông vật tài cảm chia bỏ dương để có chụp chì xoay dụ lòng vi chú vật bọ nè vì nhiều đại là con đơn không thể cầm chia bao nhiêu để con chụp chỉ ta làm lại ca này ca chập ra mà con còn chập ra thì nào thử rồi hãy bom ôn chập ra mind your own business tạm giữ cả kết cả what cả cùng rừng nơi mà thực hiện bom ôn về pon chúng mình nào vây được luôn ai thử ba
rồi hay là bây giờ dừng move tới bằng cầm tiết dừng mình phim rừng mò có bao dừng họ tới dừng lâu tới là khi ông ta dạy thà nhắc lại còn nơi đi đi sốc nơi employee sốc sốc quan trọng để chặt đàn quân lâu rồi này và pina có lâu ban này được khi ông ta dạy thà pina có ai lâu pi lư giờ nó họ ban này nhưng có ai lâu pi lư giờ nó họ ban này lâu đã mình chăm bạch mình chặt nhiều tại thằng mà chưa biết những ai lâu ban này mà đồ thì vì hà này phơi đợt về đây dừng ở ban mai đợt về đây dừng ở ban kết đợt về đây dừng ban phía sắc xa liên sâu áp vọt nơi dừng mang đợt phía đài vẽ bọn như một cái ca để dừng phử chúng hiện thì môi này ca phương mai nỉnh và ca chi ca si chúng rừng tất cả là chịu cam tất cả cái ca để dừng của tôi thôi cứ lớn lớn là bởi dừng think deeper và riêng là bởi dừng kết đại ban si chúng rừng đợt về đợt về là dừng thua ca sản chất dừng sản chất ban là ở xa chiên chứ mình riêng lọt xa chân dương mình áp vọt luôn chân khi mà bê tâm bê nhầm lực chân ơi bọn bộ đàn này mà đồng nít và chắc ra một riêng riêng vì khẳng này riêng vì khẳng này riêng vì khẳng này tại đường lại trầm đau từ lực cách ca đến của tôi thôi bạn lỗ để xa nếu bê đại dương đô vì y bỏ s và cũng lệnh thả s trai cục cổ y bên thua ca thì mỗi y bà bớt sẵn là dương mà chỉ sẽ employ dương ạ đừng dương ạ chết nơi cách ca mà dân ôn tẹo tàu dương mô đừng khiến chỉ employ gì tí dương cầu ạ nhìn phải nhạc ra đạt rồi hãy được phê là dương move mở bí dương nhìn bọn sao được nó S nếu phê được nhóm từ chụp Robert Kinski còn dạy thà nó nâng xã rộm rồi chị vậy trái trang thảo vay đà rộ bận dạy phê chán cứ bà rẻ bọt nâng xã rộm rồi bê có hạt ai apply này không sọc mai bàn thì đó đủ chi tiết tôm chỉ mua những tax mà tạ pon và pon đầu kia là pon đầu dưới khóc nè như là vô bạn bọn đại Robert dây là sao rồi được coi chừng này nào mua những vô mà apply này hạ bàn này khóc nè tôi là dương thừa cả bị phiền chân và sân chỉ dương nơi ní bài dương trời phân hạ thì hoạt đầm bầy dương miền lạc thêm u một hàng này đời sáng dương ta cho bị khi chỉ bộc lực mà sẽ employ mà được gọi là trang chịu cảm đã tốt nhưng miền bộc lực sản là một đồng này mà được bây giờ lâu mà một đồng đấy nơi không đơn tiết thì miền bộc lực sản là trong lần tiền và miền trở lại là trong lần được bây giờ dương mua vì đấy mà nét lại thì miền bộc lực sản thông mùi và bộc lực sản phiên trang cứ psychology của dương và to một tiết được bây giờ dương mua vì đấy mà nét thì miền bộc lực sản một tiền đôi cả đấy theo được bây giờ phải bán nhưng mình ông bà xã bồi là thông nên không kiếm được gì cứ ông bà xã đài nên không crom bọc crom ca nghe bọc nhộng và cai bọc nhộng business bao nhiêu ai ran bán mà ran em na rồi còn ai chụp còn ai ấy rồi hay những ai replace bà ban ha bọc kiếm được gì cứ nhộng mình ai replace bà để pay bà cho đôi cả này cứ bọc nhộng là sọc cai để còn mình ban happy moment ấy có ở lớn dương chập ra đa từ một cặp đợt tiếp này dương thôi giảm bách đồng bây ở vậy đi cũng còn thôi đấy tụ bày miền khi nhóm rửa ở nhóm về ảnh đa từ một mà nếu về đẹp nhóm vừa lấy mơ từ lời ca và ca ra làm đại khi nhóm bán thôi thì mùi vẻ gì nhóm involve mình là khi nhóm thua ca vẽ bòn thì mùi đừng cách ca nó stir that zero ta ai đa từ bà sầm sầm mà dạy quên khởi hạ tệ chôn trẻ càng ở dương chạp ràn miền bộc lực châu thai trên dương chạp ràn bùng đi ở vậy đài dương mơ khơi vì chi mô đô mùi đài thua ở dương score rô chiệt này ca phơ business đà mình chạp bách dương thực phử rồi hai dương bàn chạp ràn phơ rương mà chỉ nguồn tiền đài khi mình bỏ hàng chút nữa sao vì conflict cho mùi nâng bỏ ôn dương khá tại tôi cho mùi nâng càng nhưng mà chúng nó đài nhóm ở trạm bạc tìm vốn rồi hết vì từ tôi ban là càng tọp sau nào mùi đặt nhóm mơ khơi thả à hả nít cứ chi chậm lại nít cứ chi chậm lại và đôi chân hai ban ở quay đài chia sùng nua sùng khăn ổng phật thì sẽ bỏ bộ dừng bỏ nâng lòng mạng sĩ thu toàn ổn đại bộ mặt tổ sản ác rưu có tổ sản ác về cả sùng nua để dừng trơn xù ta dừng chia nà nà thì trơn cắt đặt bị biệt việc bị cứ doing and being who I am đặt nhóm tay nhảy thà don't be a doer even when you are doing và công thơ chia
nạn phở tụi bây dương cầm phong mặt phở ở đây tiếng nước Việt chưa được tính don't be a doer even when you are doing và tiếng nước Việt chưa được tính với cho bà khi nhau mà phong mặt phở ca nghe nâng ấy mà nói khi ông khan chị đùa chị đã phơ mạch cả và chưa được tới lạc nạn spirit spiritual thì nhưng trời xua xuống nó who I am rồi ấy nhưng trời xua thà what business I am in tại business ấy kể được những cái vùng nhưng ta mà cầm ra tiết đôi ở vậy là rồi còn bàn phơ cứ còn miền company để tôi như muốn đã cho nó trọ đảm bấy group grow là cho nó trọ đáy group hôn rich dad rồi lôi ba rồi hãy vì dụ là nó cho nó trọ và chẳng ở vậy là khi ông phong thật phớ đôi cái gì nhưng bà đã step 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 tam Robert Kiyosaki chẳng ở vậy là dương phơ đập bề phá cho bọn kia của phong tại miền ở cho nó trọ mùi chùm luôn mình tràn thế và đọc thấy cái lấy chẳng được bề đại dương chạp ra bàn chẳng mà tới đập bề phá cho bọn dương pra pra chung một clone ảnh to personal names rồi bọn dương đầm mấy ô nơi là cho nó trọ của nó tại những đa tên mà step tiếp đời xa bờ sân chia chức bắp để tôi dùng môi ca cục cơ mà cho nó trọ chánh nhưng mà đăng thà dương cục cơ bàn mà nó trong niềm dương chỉ một cột ta đã là ôm phốt anh ai cột tới dương điệp trong luôn tỉnh đó là về đài miền ca phải phù phải chức bắp cứ dương miền ăn một phim mũi đầm bay cục cơ nơi asset là bọn dương được trọ là bọn dương đài chỉ là đầy đã cắt chân những ví education business và rồi ấy nó về đài ngày cào hai học sập chân nặng dương tập lập tập vĩnh tập bỏ tập off nó dương pass to the next generation nó về được nhóm riêng vì master bỏ nhóm đại dương dương vì build real estate business as a legacy chẳng là vậy nhóm dương tí ní cứ tôi thì dương xuống nổi bàn chát vẹo phòng cho môi nữa who I am rồi hãy dùng cơ sở thả what business I am in và cái này cũng quan trọng mình và chắc ở con trang sản phẩm cả tạm đán tôi sẽ nói hẹn sắp xa đến sâu cho mùi nhưng mà vậy được nhóm bỏ chú một tí thì cứ tạo tôn cho mùi nâng cổ đất mùi đài Ray Rock còn bà chắc đán đài trên phi employee cho mà xe employ business owner rồi hãy có các chị investor investor bên đây chứ bọn bọn ông chui cật sụn lô đặt nhom sụn cam bọn ông chứ ta product là bọn mặc đồ nào lấy kì product bọn mặc đồ nào lấy kì và một tao một tiết nhom sụn cam bọn ông chứ thật ta smart Ray Rock smart Ray Rock ta product bọn Ray Rock lấy kì và product của McDonald hay là product của Ray Kroc mình men hamburger thì cứ business của con franchise của con cứ chia product của con nơi đậm nặng ca mùi đài dương đài xâm rạp bóng ôn dương được không mà xây thu phá nhổ còn đi mùi tìm bây dị buôn pram tìm của mùi là đó là tìm của mùi đó đấy là nhóm bán dây em phí four roles of a business owner bà sân chỉ dương đa đo trong là ca tị buồn dương đa tu nực tu nực tị buồn dương châu nực dương stand nơi trong này tị buồn nơi tùm lúa khó cơ nơi râu nơi bốc nghe bỏ dương nông nghiệp chỉ mà trả chịu cá dương lên chỉ business owner thì thôi dương cứ chỉ investor bỏ business bỏ dương product là bỏ dương phân bỏ con mình men chỉ mà tham bà sân thì dương cái lệnh mở product của McDonald's vật vật mình hamburger thì cứ McDonald's franchise đối Starbucks chứ cà phê của Starbucks đối với bà chẳng bán xin bà founder của Starbucks cà phê mà mình chỉ product của họ tiền tỷ và có ạc khoa là cà phê có ạc lụ mà cao bà mà có ạc khoa là đối với được nhiều tư chú Murray Buffett bà cùng xa xe bỏ Murray Buffett có ạc dây thà bà mấy có ạc dây thà có ăn khoái của ai đó ngay có tình xe Coca Cola có ôn xe Coca Cola mặt majority có ôn tràn ấy có ăn khoái ha ta Coca Cola một cặp bông lụa mà ấy mà có ăn khoái thì quay ở đây đại chỉ product bao quát cứ Coca Cola mà chỉ
Crom hôn coca cola trong trang dây chứ mình bên chỉ coca cola mà có bị bóng tới được có mặc cái pk không phải cứ the whole company cứ chỉ product của bà con the whole company và chắc là bây giờ dân đa đo cầm rợt mũi nhưng mà mình phải này đài thôi thôi nên quạt bàn lụt crom hôn từ ao chập bòn nên quạt có bàn chập ra crom hôn to tiệp đấy ra quạt đa đo là cả mũi đài quạt chỉ business builder quạt chỉ là build business and then quạt cứ chỉ investor trong business bà con vậy để quạt chặt tục chỉ product bà con cứ business bà con quạt build and sell business và trong việc thà my own business vì xây dựng ra bản thân ao kiếm bỏ sai và miền tràn tiền nhưng mà ưu thế họ vì mùi từ mùi vì mùi từ mùi anh là về phát triển bán ở vậy đài dương cấp công được phơi những đa thành chân và dương cấp công tại đa thành chân anh dương cấp công thể điểm trong dương được sao vì mặc về từ một về là ra dương đừng set up chỉ call support mà còn chỉ sister company mà chỉ cầm hôn chỉ là cái nào grow xa chỉ là cái nào bom ôn là bởi support là bởi điều của mình phải là bởi group grow là bởi đại dương rồi ban nó trên pi pi là bởi đại dương của mình phải hay là pi câu pi chạy này cách cao và to tiếp đại dương phải và tập bất mà bom ôn dương đại này không master two point ôn bớt sân chỉ bom ôn chấp đại dương dùng phía vậy đại bộ phụ mà thôi cả những gì chúng rơi cũng có thể đa lượt mạnh tệ thay mấy nhóm bạn chụp cho mùi nâng talents đã dừng dựa phía vị thí xác này có cả chú ý chụp trên đó bộ phụ như này trong Mastery 2.0 tại sao tụm nô khó trời đã thông bộ bộ dương được về phát cho bọn và bộ phụ đại bàn cầm phông nâng riêng đây có chọc đi cảm thấy Mastery 2.0 hay cứ phụ dương đi rồi một chỗ bài này với quang trọng thành nhưng mà sạc ca cho mùi nâng Executive Director là bỏ Money and You và Global Success Learning tầm bài quạt mà chui support mọi phụ như ở đây là nhóm riêng bán nâng quay được nhóm chú quạt ngày mấy cái quạt bán lên dọc nâng case study mùi đà miên mà nâng mà nâng hạ đà quạt bán chạp đà thua laundry business quạt phụ business bao quạt mà hay nó không master bao nhiêu miền được đi bay nè thời gian khá là còn ba laundry business còn miền lôi tinh túi chân còn tinh ở sân mùi còn thôi những thứ còn xàm còn ấy những thứ còn cũng đi bàn sân pì sân bầy sân ấy những thứ còn còn chạm ra plug đồ rồi còn còn plug đồ thì sẵn còn thêm một tích còn rosie bao ốt cái này mà còn nữa còn bà tự chôn vì thằng thà kia bị ấy tràn chứ có thể là bên phát triển bán half million business mình đã có bán cả lạc liền trong một chương trình chẳng vì anh chị chẳng vì càng nghe được không thiệp chỉ là run business bán bao ổn này chẳng bảo sân chỉ dừng cái lấy mở business bao ổn và chẳng cái đó bán cả lạc liền why và why tại sao khi move chẳng ở với đây nhóm và to lên thực chất bao ổn dương trời phơi lúc cứ bẹp bòn chỉ mùi lưng cà xả cà sạc xa lên sâu hay xoay rau nẹ na đã miền xa mặt hiệp chúng ta hết đâm lùi bom ôn dân khác còn xu nhưng thà nhưng trong phơi chi real estate agent rồi có real estate investor rồi có trong lô cực nông xa real estate ta ai riêng nâng nà có xu một nhóm thăm nhóm miền bà hát ở nâng ọc chúng ta cả lãnh đã là ổn phốt nâng phê bạch bọn tạm nhóm đấm tạm nhóm score tạm nhóm trong các tạm dựa cao rộp án và cảm thấy bỏ bỏ những chính khi nhận về phát triển bóng tổng tầm miền chẳng bỏ bỏ ai sắc xa mờ nẻ ná đã quạt phơ rưu nâng bàn dù hời và đôi khi nhận bàn đi trong cảm thấy Wealth Mastery 2.0 dựa về bày khai xin lạc bỏ bỏ Mastery 2.0 bảo dân chỉ bỏ bỏ sắc xa people want bỏ Robert Kiyosaki nếu bây giờ quạt cho First Real Estate Investment Program bà sẽ đi ở ngoài những thời chẳng away đã tầm khăn away đã tầm khăn cảm thấy cứ bàn bắt đầu nơi cả ba nơi tu sân nào bị sai nơi tu sân này phía mùi mây đó mà những mơ được khai nạc cốt bỏ dưỡng nơi quay được khi ông đã sai mình đã can bóng của ông dương thạc nóng dạp bê mặc hai cả lại tôi đã thơ deal 1 million đô la đi lại bàn mà biên bóng của ông dương khlát phơ bàn nhưng dây thạc khlát
đời xa phía rồi mình trai và về ai phải sản xuất phía rồi và còn nặng nhập xây tiết quật của công ty ongoing đời xa mindset bỏ quật lát tiết quật cho càng là một đồng đi còn mở khơi những cái lát được cho càng là một đồng đi có bà tư này chân nó về là bàn tư ở đây mình tư ở đây ở quay đi dương từ tù bàn dạ về bây khá lúc tức bẹp con cho mùi visionary mùi những be first và những be a professional real estate investor rồi những chập đám co sang đồng nào lớn tạm địa cao bằng to sắc xa riêng sâu và bằng to sắc xa riêng sâu bằng to ăn vọt bằng to chlông bình trang mùa với đi của bọn đá tất cả mình đã phát đi phải improve số ca cài lòng hồ tất nhiên những trẻ tờ này rồi bằng dù khi còn dạy thà cầm thi tìm mùi để quạt bàn chỗ có đây là bàn trà này hay cảm thấy đi mũi đồng ảnh đã thổi quạt miên ở vầy vầy công gia để về phát triển bọn này cho bọn bọn ai sẽ đọc nhóm dây giả thiết nếu quên đề Robert Yuzuki quạt cho cảm thấy real estate lương tìm mũi quạt như thả có đi ở bàn tràn này đời xa thì quạt ảnh thôn rên đi đời xa thì quạt cho riêng vẹn lương tìm mũi chân quạt bằng to riêng mà nó hay bóng tìm nó hay bóng tìm bóng tìm à hả chẳng ta chân thôi thì mấy đứa con nhóm bạn lưu bộ ôn dương ngày buồn miền đi dương bạn một thua cả thọt nơi cái lại phía lưu ship đại con dây tha dạo quê một buổi khai là group riêng cháu nè cháu mình tên ta có thể có riêng bạn tịch còn riêng bạn nơi quê đại con dương ta ăn vọt rồi nơi quê đại con từng cuối sát nhóm mà session dạo quê cả là tháng ngày mặt ngày như thế còn bạn mui còn thằng group còn hai chúng ta là rương khác còn có một riêng tay có ạ dùl có đó bê nà mùi đài có ạ chạp rạm dùl ạ nâng kri bàn tùy nhưng đá châu tâm tục mùi đài dùng ạ toàn khổ mình bỏng sao nhưng đá châu tâm kê prap mọc phây đô xàm sọc đô nhưng bất nê đá bình bật tục bàn thà kì xu kê thà công tạp lơ nơ nà công tạp lơ nơ nà đời xa cả lãnh vực thấm mây chẳng những châu tâm dùng bất nê đà rô cái mơ mà bị cãi tay em muốn đi mình có bạ râu mấy còn bạn đang sao bạ râu mấy thì anh kia nó mẹ sưu bàn này mà chẳng là được bọn ôn như nó quên đi phương cầm thì bây khai tệ tôn chung mùi năng wealth mastery dùm mặt như những khá để con take action có tầng vụt dùm mặt nạc lá để con bị bàn đôi ta cho tôi muốn để phơ bật và phơ bật nhóm ưu đỡ họ ưu đỡ họ nếu quên là mặt phơ chứ bạn kinh ngân và nó thật được về bật lưng ngất nhưng còn đa châu bác bảo đang là công tạ đơn đã quật về còn đa châu lại cho là Robert Yuzuki được về là quật châu được trong cam thi để xây lưng tìm mùi còn gì thạc quật riêng bằng tích một phần mùi hát đời xa quật mẹ nơi mà đông đi tê quật mẹ chỉ investor tê được về nó cũng quật mẹ mà đông đi quật đến đâu E&S và quật thì bộ lực được trong cổng một mũi bộ lực mẹ này thà còn là top management tại còn là chữ E rồi còn chỉ sales employee này trong phòng hôn đồng để tôi chỉ muốn đừng cầm thì money and you tăng thì tài trang bộ đọc cài buồn và còn chỉ sales employee có còn chỉ employee phòng hay có to mà thiết bằng con chặt làm chuyên transform from what màu này bà đào bà thấy transform from what B S màu B bà đào bà tâm phần đầu tiên đúng con chặt làm transform màu màu ai đi chặt làm chuyện được về quạt rồi lùi ba nó chứ quạt pin vô được không ạ cho nó pro với cục sọ bảy nha quạt phơ phê tra đọc cài buôn quạt miên chùm đầu không mặc khai áp tra này cao lắm mặc khai quạt trên như ca chu tay bà con sẽ đọc tay mà mờn passive income mà mờn là đây chùm này bà con bày con là chứ thêm mà sọ khoai bao nhiêu bóng ôn những khác rồi bán tra những quạt không đại còn dây thân ở quê nước quạt mình men chỉ nạp miên tỷ bởi vì bị lùi quạt miền nơi phải khẳng khăn ổng tại vì mục đích quạt wealthy và quạt miền trọng tại sao biện thọc wealthy tụ bởi dương thua ca mà thua ca ban miền lùm hồi sạch bạc trô mơ rồi hay dương ai cụt cùng ca rung nơi bởi dương chồng này bởi dương cụp sọ hay sao thì chẳng mà khai quạt trái bây bón rồi quạt ban mà mơ chẳng chẳng mà khai quạt sọ hồ tự đó một phần bộ chẳng là bên đó quạt dây tha quạt mình men chỉ đạo miền thì tại quạt wealthy financially is not rich còn wealthy được bên ông ấy ở đây có riêng bạn cứ có chấp ra multiply có chấp ra
ដើរចេញពី self employed គាត់ចាប់បានដើរចេញនៅឆ្នាំ94ដើរចេញពីកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាល Money and You ឬហើយគាត់ដើរមកគាត់ចាប់ដើមសរសេរសភៅនេះបាទសភៅនេះបាទតំពុតសភៅមួយទៀតដែលគាត់សរសេរបាទខ្ញុំប្រហែលជាយកសូមជាសារខ្ញុំយកសភៅនេះមកបន្តិចបាទសភៅនេះនៅពេលដែលចាប់ដើមដំបូងគឺកន្លែងខ្លះគេឲ្យលក់តែរហូតមកដល់គាត់ដូរចំណងជើងទៀតបាទសភៅនេះពេលគាត់និយាយថា if you want to be rich and happy ចុចចុចចុចតែពិតគេអត់ដាក់សំចំណងជើងពេញបាទចំណងជើងរបស់សភៅនេះគឺប្រសិនបើអ្នកឯងចង់ខ្លាចជាអ្នកមានឲ្យសុខចិត្តកុំទៅសាលារៀនកុំចូលរៀនបាទដោយសារអ្វីគាត់និយាយនៅទីនេះវាប៉ះពាល់ប៉ះពាល់ដល់ប្រព័ន្ធអប់រំទៅពេលអញ្ចឹងគេអត់ឲ្យលក់ទេគេអត់ឲ្យលក់សភៅនេះតែពិតសភៅនេះគឺជាសភៅទី1គឺអានេះគឺជា version ដំបូងរបស់រចនាគោដែរនេះគឺជា version បន្តមកទៀតដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមកាត់ពាក្យមួយចំនួនដោយសារអ្វីដែលខ្ញុំស្ដាប់មើលភាគច្រើនគឺគាត់ហាក់ដូចជាមានបញ្ហាអីយ៉ាងជាមួយនឹងប៉ាគាត់ហើយនឹងជាមួយនឹងអ្នកដែលធ្វើការនៅក្នុងមន្ទីរអប់រំនៅរដ្ឋ Hawaii បាទអញ្ចឹងបានអ្វីដែលគាត់និយាយពេលខ្លះខ្ញុំ feel ថាផងចេញអំពី personal opinion personal story ដែលគាត់មានជាមួយនឹងឪពុករបស់គាត់ជាមួយនឹងប្រធានមន្ទីរអប់រំនៅក្នុងរដ្ឋរបស់គាត់បាទអញ្ចឹងដល់ពេលដែលគាត់ចាប់ផ្ដើមសរសេរសៀវភៅនេះមូលហេតុដែលគាត់សរសេរដោយសារតែគាត់មានឧបករណ៍មួយដែលឈ្មោះថា cash flow board game cash flow board game របស់គាត់ដែលយើងកំពុងតែធ្វើនៅក្នុងកម្មវិធី cash flow club cambodia គឺជាការដែលគាត់ចងក្រងនៅបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់គាត់ដែលគាត់ផ្លាស់ប្ដូរពី S មក P E មក S P S ទៅ B P E មក I ដើម្បីឲ្យបងប្អូនយើងគ្រប់គ្នាមានឱកាសនៅក្នុងការយល់នៅពាក្យថា mind your own business អញ្ចឹងតាមរយៈការ play games cash flow យើងអាចយល់អំពី E យើងអាចយល់អំពី S យើងអាចយល់អំពី B យើងអាចយល់អំពី I បានច្រើនបើសិនតែយើងអត់យល់យើងលោទៅវាអាចមានបញ្ហាតែនៅពេលដែលយើងយល់យើងដើរទៅវាអត់មានបញ្ហាអីច្រើនទេកុំឲ្យតែយើងអត់បាន mind business របស់យើងកុំឲ្យតែយើងអត់បានមើលមកខ្លួនឯងយើងយល់យោគតាមអ្នកដទៃបាទឬអ្វីមួយដែលវាសិក្សាវាមានជាប្រយោជន៍ពីបាទដូច online investment ឃើញគេធ្វើបានលោតទៅតាមគេអូ real estate សូម្បីតែ real estate ក៏មានហានិភ័យដែរសម្រាប់អ្នកដែលអត់ចេះអត់ដឹងបាទឬគេថាអូទិញកន្លែងនេះបានឡើងថ្លៃលឿនយើងទៅអត់ដឹងថាមូលហេតុអីយើងជាទៅតាមគេក៏មានបញ្ហាដែរអញ្ចឹងយើងត្រូវ mind business របស់យើងតាមរយៈការបន្តសិក្សារៀនសូត្ររកកម្មវិធីបណ្ដុះបណ្ដាលអានសៀវភៅស្វែងយល់ហើយស្វែងយល់ត្រូវស្វែងយល់អំពីមូលដ្ឋានគ្រឹះរស់ស៊ីជំរឿនទៀតខ្ញុំតាម Robert Kiyosaki ខ្ញុំទៅរៀនផ្ទាល់ជាមួយគាត់រៀនជាមួយនឹងអ្នកដែលបរៀនគាត់រៀនអ្នកដែលជួយ Robert ទិញផ្ទះទី1ដែល Robert និយាយថាគាត់ទិញទៅគាត់បានខាត់ស្លុបតែប៉ុតទូផាន់5ដុល្លារក្នុងមួយខែតាមចាំទូផាន់5ដុល្លារក្នុងមួយខែផាស៊ីនខាងមកគាត់អ្នកដែលជួយ Robertធ្វើឬមិនដែលខ្ញុំកំពុងតែរៀនជាមួយហើយពេលខ្លះបើបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ពេលខ្លះគាត់ comment លើ Facebook របស់ខ្ញុំដែរគាត់ចាស់ហើយកូនគាត់ប្រហែលមិនអាយុមិនដល់ខ្ញុំទេតែប៉ុនខ្ញុំឲ្យកូនគាត់អញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់បានសិក្សាជាមួយគាត់ខ្ញុំចាប់បានយល់អំពីអ្វីមួយដែល Robert និយាយនៅក្នុងនេះហើយនឹងសភៅបកផ្សេងផ្សេងទៀតហើយនៅពេលដែលខ្ញុំទៅជួបមនុស្សម្នាក់ទៀតដែលផ្ដល់នៅកម្មវិធីមួយគឺaccounting business ដែលជាកម្មវិធីមួយទទួលបាននៅ award បាទពានរង្វាន់ពីរដ្ឋាភិបាលសហរដ្ឋអាមេរិកនិយាយអំពីវិធីសាស្ត្រនៅក្នុងការគ្រប់គ្រងលំហូរសាច់ប្រាក់ accounting តែជាចូលទៅគឺលេង game ហូតលេងតាំងពីលុយបាត់មួយដុល្លាររហូតទៅដល់យើងអាច build business ទៅជា IPO ទៅជា build real estate business ហ្នឹងទៅតែពេលខ្ញុំនឹងប្រាក់យើងរបស់ខ្ញុំទៅរៀនកម្មវិធីហ្នឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមស្វែងយល់កាន់តែស៊ីជម្រៅតទៅជាមួយនឹងមូលហេតុដែល Robert គាត់ផ្ដល់កាដូឲ្យ King Yuski នៅពេលដែលគាត់កាលឆ្នាំ8 9ជាងបាទឆ្នាំ9ជាង8ជាងសួរជាស្រ័យ8ជាងគាត់ចុះឈ្មោះឲ្យ
ពេលយាយគាត់ទៅរៀនកម្មវិធីនោះគឺឈ្មោះថា accounting game ដែលខ្ញុំបាននាំពេលយាយរបស់ខ្ញុំទៅរៀនដែរវគ្គ accounting game ហើយគ្រូដែលបរៀនវគ្គហ្នឹងថ្មីថ្មីហ្នឹងឃើញគាត់មានបញ្ហាសុខភាពដោយសារគាត់មានចិត្តប៉ែតហើយគាត់វះជើងនៅពេលខ្ញុំទៅរៀនលើកទី1មួយគាត់វះជើងនៅពេលអញ្ចឹងគាត់បាទដាក់គាត់កាន់ជើងច្រកទៅរៀនតែអ្វីដែលខ្ញុំរៀនបានពីគាត់គឺ the essence of communication feel អ្វីដែលគាត់និយាយ feel passion របស់គាត់ feel នៅមានទទួលបានអារម្មណ៍បាទផ្សារជាប់អារម្មណ៍នៃក្តីស្រឡាញ់ការអប់រំដែលគាត់ចង់ជួយយើងមនុស្សជាច្រើនអាចជោគជ័យធំធំភាគច្រើនតាម Tony Robbins, Jack Canfield, Robert Kiyosaki, Blair Singer, Barbara Sugar ផ្សេងៗទៀតគឺរៀនពីគាត់នៅពេលដែលខ្ញុំទៅជួបគាត់គាត់បានព្រះបាទចាក់សោខ្ញុំចាក់សោខ្ញុំមើលឃើញអនុឯងវាជាមូលហេតុដែលខ្ញុំបើក Mastery 2.0 បានដោយសារតែគាត់រកកលឹកឃើញដើម្បីខ្ញុំចាប់ផ្ដើម mind business របស់ខ្ញុំគឺតទៅជាមួយ coaching business បាទខ្ញុំ mind តាមរយៈការបន្តនៃការអប់រំតាមរយៈការរៀនតាមរយៈការទទួលបានការបង្ហាត់បង្ហាញអញ្ចឹងយើងមើលឃើញនៅអ្វីដែលយើងកំពុងធ្វើការតែទទួលទលេងហើយយើងមើលឃើញនៅអ្វីដែលយើងកំពុងធ្វើយើងអាចពង្រីកទៅអីផ្សេងទៀតបានអញ្ចឹងបាននៅពេលបច្ចុប្បន្នខ្ញុំហ៊ាននិយាយពីមុនខ្ញុំអត់ហ៊ាននិយាយដោយសារហ៊ាននិយាយដោយសារតែយើងបានអនុវត្តហើយតកតងជាមួយខ្ញុំនិយាយថា PM leadership is a real estate business នៅក្នុងទម្រង់មួយបាទប៉ុន្តែយើងមិនមែនជាអ្នក involve នៅក្នុងការទិញលក់អីអីទេមានន័យថាអ្វីដែលយើងកំពុងធ្វើយើង invest នៅក្នុងអាចារ្យអ្នកទ្រព្យរួចបន្តមកទៀត PM leadership នឹងត្រូវបង្កើតមួយទៀតជាកូន company មួយដើម្បីគ្រប់គ្រងនៅទ្រព្យដែលពីអមសិទ្ធបានបង្កើតតាមរយៈការដាំដុះនៅក្របពូនៃទ្រព្យដែលយើងបានធ្វើអញ្ចឹងពាក្យថា my own business ខ្ញុំសូមធ្វើការបកស្រាយគាត់ហ្នឹងមានរឿងច្រើនទៀតដែលបងប្អូនត្រូវដឹងត្រូវចេះហើយបងប្អូននឹងយល់ការចរន្តតាមរយៈការអនុវត្តបាទតាមរយៈការអនុវត្តសភើនេះបង្កប់នៅអត្ថន័យជាច្រើនដែលសូម្បីតែអ្នកចេះភាសាអង់គ្លេសក៏អានហើយក៏ពិបាកយល់ដែរមូលហេតុដែលខ្ញុំហ៊ាននិយាយអញ្ចឹងដោយសារតែនៅពេលដែលខ្ញុំអានខ្ញុំគិតថាខ្ញុំយល់នៅពេលខ្ញុំ master belantan ខ្ញុំនិយាយថាអាហាតែពិតអ្វីដែលខ្ញុំយល់គឺអត់តន់ដល់ទេនៅពេលខ្ញុំទៅជួប Robert Kiyosaki ខ្ញុំអាហាតែមកកម្រិតទៀតបន្តមកទៀតខ្ញុំចាប់ដើមរៀនជាមួយនឹង Ken Marroy resident advisor that on real estate ភាសាបកគននិយាយមួយចំនួនខ្ញុំចាប់ដើមយល់នៅក្នុងការខ្លាំងទីតបទៀតខ្ញុំស្ដាប់Tom Will Wright តទៅជាមួយនឹង tax ដែលគាត់ជាទីប្រឹក្សារបស់ Robert Kiyosaki ហើយខ្ញុំចាប់ដើមចូលទៅ Money and You អីផ្សេងផ្សេងខ្ញុំចាប់ដើមយល់អ្វីដែលមាននៅក្នុងការច្រើនយល់ខ្លាំងមែនទែនទៅពេលដែលយើងចាប់ដើមអនុវត្តនៅពេលបច្ចុប្បន្នហើយយល់បន្តទៀតនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់ដើមប្រាភិបក្លាហានរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងការរៀបចំកម្មវិធីមួយសម្រាប់បងប្អូនយើងនៅក្នុង Mastery 2.0 Wealth Mastery ដែលខ្ញុំក៏អរគុណពួកគាត់ដែរដោយសារតែពួកគាត់ជឿជាក់លើខ្ញុំគាត់នៅជាមួយកម្មវិធីរបស់យើង Mastery 2.0 រយៈពេល6ខែអញ្ចឹងគាត់ Trust ខ្ញុំព្រោះនៅក្នុងកម្រិតណាមួយនោះបើនិយាយទៅចំណេះដឹងរបស់ខ្ញុំជាមួយនឹងវិស័យមួយចំនួនឬក៏អី business មួយចំនួនធៀបជាមួយនឹងបងប្អូនខ្លះនៅស្រុកខ្មែររបស់យើងខ្ញុំជឿថាខ្ញុំអត់ដល់ពួកគាត់ទេតែវាអាចពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងប្រសិទ្ធភាពនៃការសិក្សារៀនសូត្រទី1ប្រសិទ្ធភាពដែលគាត់រៀនជាមួយយើងហើយគាត់រីកចម្រើនលឿនទី1ទី2អ្វីដែលវាមានគិតភាពខុសប្លែកគឺពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអ្វីដែលខ្ញុំផ្ដល់ជូនគឺមានសមត្ថភាពដោយសារខ្ញុំវិភាគមើលហានិភ័យគ្រប់សពបែបយ៉ាងអ្វីដែលខ្ញុំផ្ដល់ជូនទៅខ្ញុំvisualize មើលថាតើបើសិនជាគាត់អនុវត្តទៅបានអីមានហានិភ័យអីខ្លះពួកអ្នកខ្លះនៅពេលដែលគាត់រៀនគាត់យកទៅអនុវត្តបាទបើសិនជាគាត់មានបញ្ហាអីគាត់នៅស្រុកខ្មែររបស់យើងគេអត់ខ្វល់អីទេអញ្ចឹងបានដូចអ្វីដែលខ្ញុំកំពុងតែបង្ហាញជូននៅទីនេះនៅស្រុកគេសូម្បីតែខ្ញុំប្រាប់ពីវិធីសាស្ត្រក្នុងការថែទាំសុខភាពទៅកាន់បងប្អូនយើងបាទខ្ញុំអត់មានសិទ្ធទេបាទខ្ញុំអត់មានសិទ្ធទេដោយសារមិនមែនជាក្រុមមិនមែនជាអាជីពរបស់ខ្ញុំបាទគឺជាអាជីពរបស់លោកគ្រូពេទ្យអញ្ចឹងសូម្បីតែខ្ញុំប្រាប់ពីវិធីសាស្ត្រលំហាត់ប្រាណដើម្បីមានសុខភាពល្អដើម្បីអីចឹងទៅក៏បើសិនជាគេយកទៅប្រើប្រាស់មានបញ្ហាខ្ញុំអត់មានទំនួលខុសត្រូវទេបើនៅស្រុកគេ
គេអាចមកផ្ដល់ខ្ញុំបានអញ្ចឹងខ្ញុំប្រើប្រាស់អ្វីដែលគេកំពុងធ្វើនៅស្រុកគេបាទទោះបីអ្នកនៅក្នុងស្រុកបាទខ្ញុំប្រាប់គេថាអូធ្វើអញ្ចឹងអញ្ចឹងអញ្ចឹងទៅតែគេយកទៅប្រើប្រាស់ហើយមានបញ្ហាគេមិនធ្វើអីខ្ញុំហ្នឹងតែសិលញ្ញាណរបស់ខ្ញុំបាទក្រមសិលធម៌សុជីវធម៌និងភាពសុចរិតភាពរបស់ខ្ញុំគាត់នឹងដាក់ទណ្ឌកម្មមកខ្ញុំខ្ញុំចាប់ផ្ដើមគិតហេតុអីបានខ្ញុំប្រាប់គេយកទៅធ្វើអញ្ចឹងមានផលប៉ះពាល់មិនល្អអញ្ចឹងចេះហេតុអីហេតុអីហេតុអីនៅពេលនោះសម្រាប់ Master 2.0 យល់ពាក្យមួយគឺ block ខ្ញុំបង្កើត block ឲ្យខ្លួនឯងនៅពេលនោះឯងដែលការកសាងដំណើរជីវិតដើម្បីយកកសាងទ្រពរបស់យើងយើងបានមកវាអត់មានអ្វីមួយដែលយើងនិយាយថាភាពជ្រះថ្លាអត់មានភាពបរិសុទ្ធធ្វើយើងចាប់ផ្ដើមមានអារម្មណ៍ខ្វល់ខ្វាយអត់សប្បាយអត់ពេញចិត្តនៅពេលនោះគឺ valve របស់យើងអត់ល្អហើយពាក្យថា mind your own business ក៏វាអត់មានភាព clarity ដែរអូខេអរគុណចាស់សម្រាប់បងប្អូនយើងដែលបន្តទស្សនាសូមជួយ click share ដើម្បីបងប្អូនយើងផ្សេងទៀតមានឱកាសក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រហើយជួយរឿយបាទបើសិនជាបងប្អូនយើងមានសំណួរមានអីអាចចោទសួរអាច comment នៅខាងក្រោមនៃខ្សែវីដេអូនេះហើយបើសិនជាបងប្អូនយើងចង់ដឹងព័ត៌មានបន្ថែមទាក់ទងនឹងកម្មវិធីដែលយើងមានជាបន្តបន្ទាប់កម្មវិធី Snow របស់យើងនៅពេលបច្ចុប្បន្នបាទកម្មវិធីដំបូងដែលបងប្អូនអាចចូលរួមបានគឺ Castro Club Cambodia ដែលយើងធ្វើរៀងរាល់មួយខែម្ដងហើយបន្តមកទៀតយើងមានកម្មវិធី Mastery Discovery បាទ Mastery 2.0 Discovery គឺជាកម្មវិធី coaching រយៈពេលកន្លះថ្ងៃដែលបងប្អូនចូលមកសិក្សាស្វែងយល់វិធីតែហេតុអីបានជាអ្នកដែលចូលនៅក្នុង Mastery 2.0 រយៈពេល6ខែគាត់ជោគជ័យគាត់រីកចម្រើនបន្តមកទៀតយើងមានកម្មវិធី Mastery 2.0 រយៈពេល6ខែបើសិនជាបងប្អូន inspire ដោយមិត្តភ័ក្តិឬក៏សាច់សាររបស់ដែលគាត់បានចូលនៅក្នុង Mastery 2.0 បាទគុំរងចាំយូរបាទការរងចាំយូរគឺជាការខ្ជិលខ្ជាយពេលវេលាការរងចាំយូរគឺជាការបិទផ្លូវខ្លួនឯងមិនមាញ business របស់យើងមិនជីករកកំណត់ទ្រព្យនៅក្នុងអ្វីដែលយើងកំពុងតែធ្វើដោយសារតែយើងអាចបានរៀនរកមធ្យោបាយយើងអាចមានចំណេះដឹងដើម្បីយើងជីកទៅបាទអញ្ចឹងគុំចាំយូរអីបាទអាចសិក្សាព័ត៌មានទាក់ទងនឹងកម្មវិធី Mastery 2.0 ឬហើយបើសិនជាមានឱកាសល្អយើងអាចសិក្សាពីគ្នាថាតើពួកខ្ញុំអាចជួយអីខ្លះដល់បងប្អូនហើយតើកម្មវិធីជួយបានអត់បើអត់ទេអត់បញ្ហាយើងអត់ចាំបាច់ធ្វើការសហការជាមួយគ្នាទេតែបើសិនជាមើលឃើញថាខ្ញុំអាចជួយបងប្អូនបានហើយបងប្អូនមានលទ្ធភាពនៅក្នុងការទទួលបានការជួយជ្រោមជ័យនឹងពីកម្មវិធី Mastery 2.0 បានយើងអាចសហការគ្នាបានបើអត់ទេអត់បញ្ហាអីទេបាទព្រោះខ្ញុំអត់ចង់បានអ្នកណាគេដែលគាត់អត់មានលក្ខខណ្ឌគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីទទួលបានចេញពីកម្មវិធីរបស់យើងបាទលក្ខខណ្ឌដែលខ្ញុំនិយាយនៅពេលនេះគឺភាគច្រើនគឺ personal របស់យើងបងអ្នកដែលចូលកម្មវិធីរបស់យើងក៏ឡងមកអ្នកខ្លះគាត់សូម្បីតែគាត់ជាបុគ្គលិកត្រង់ហ៊ុននៅពេលបច្ចុប្បន្នគាត់មានក្រុមគាត់មានអង្គភាពតខ្លួនរបស់គាត់ប្រាក់ចំណូលរបស់គាត់គុណនឹង10អ្នកខ្លះមានក្រុមហ៊ុនចាប់ដើមមានតែមកសាខាឥឡូវគាត់មានលោដល់7បាទជាបន្តបន្តទៅយ៉ាងទៅអញ្ចឹងអ្វីដែលខ្ញុំនិយាយថាលក្ខខណ្ឌសមស្របឬក៏គ្រប់គ្រាន់អ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញភាគច្រើនគឺ inside បាទ personality mindset របស់យើងកម្មវិធី Snow ដែលយើងកំពុងតែមាននៅពេលបច្ចុប្បន្នមួយទៀតគឺ Money and You ដែលយើងបានសហការជាមួយនឹង Global Success Learning ដែល Money and You គឺជាកម្មវិធីមួយដែល transform ជីវិត Robert Kiyosaki, Tony Robbins, Jack Canfield, Blessing ហើយអ្នកជោគជ័យធំៗជាទូទៅគឺគាត់ឆ្លងកាត់ Money and You ហើយនៅក្នុងព្រឹត្តិការណ៍ជីវិតរបស់យើងនៅពេលបច្ចុប្បន្នយើងមានសហគ្រិនចំណងភាគច្រើនដែលគាត់បានចូលរួមក្នុង Mastery Money and You ដែលយើងអាចស្គាល់ឈ្មោះក្រុមហ៊ុនរបស់គាត់ក្រុមហ៊ុនធំៗនៅស្រុកខ្មែរខ្លះដែលខ្ញុំមិនមានការអនុញ្ញាតពីគាត់ដើម្បីនិយាយឈ្មោះទៅខ្ញុំបានសុំការអនុញ្ញាតពីគាត់ខ្ញុំនិយាយបានតែមានតែខ្ញុំនិយាយទៅដែលមិនបានសុំគាត់ខ្ញុំមិនមានក្រុមសិលធម៌វិជ្ជាជីវៈរបស់ខ្ញុំមានក្រុមហ៊ុនធំៗមួយចំនួននៅស្រុកខ្មែររបស់យើងដែលគាត់បានចូលរួមនៅក្នុងកម្មវិធី Money and You ហើយគាត់រីកចម្រើនបាទអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនចាប់អារម្មណ៍ចង់ដឹងចង់ធ្វើការអភិវឌ្ឍនៅអ្វីដែលបងប្អូនកំពុងតែធ្វើឲ្យកាន់តែលូតលាស់គុណ2គុណ3គុណ4គុណ5លោដល់អ្នកខ្លះគុណ10បាទហើយខ្ញុំអត់សន្យាថាបងប្អូនធ្វើបានដូចគាត់តែជាកោរឬក៏ច្រើនជាងគាត់បាទកន្លែងយើងវាបានដូចកន្លែងមួយដែល
chỉ thao chỉ cái lại mũi đại chui hay bom bột bơ khởi học ca từ cái nào cốt về ba chục bom rồi miền nơi structure miền nơi opaco cái hay là business tool business structure trong trong bây giờ đa tầm mốc tại này đại đá mình chỉ nè mình khi ông tại đa chấm độ bom bột đấy cứ bom bột đa luôn này trong bàn phòng cảm thì bom dưới miền này đã có đi chấm ran lớn miền này đại cấp bom tại riêng trong luôn đã bơi đi chấm ran rồi còn nè đại cấp bom tại đi chấm ran mình to to nè khai cấp bom tại cần thao tác khi ông cô tại đi chấm ran rồi gõ mà ta khi ông cô tại chụp chơi có thay tiền rồi gõ nè khai còn gì thà khi ông trong miền khi ông trong chụp chơi khi ông trong ban chơi mua chơi mua còn dày mọt nè không bay đâu mà quát đôi nhom dày chân ta khi ông cô tay đây rồi gõ ta khi ông cô tại đi chấm ran tại mà gặp lại tiền đây rồi gõ nhom dày chân nè khai còn cần thao đá miền bên anh dày chân mà dương cái phong tần dây đã mình đăng luôn nhóm có cái phong tần dây cái không thì nhóm dây cái khác nhóm đăng luôn này và chẳng nên bên ít nhóm bạc khám sát ọc con trả thầy ọc con mà bóng ôn như này bà bằng to nóng cả tạp đa tốt mà quan trọ đó rụt nhóm và đồ chế công ca nghe này không cảm thấy bóng dương chiếm thông to hay vì sao bóng ôn như này không mà sử dụng phá nhau đã nhóm ở bàn đăng thả nên là khá có phong tần tốt mà để giảm những mối phí dùng ngay thôi nhóm nâng tẹp nhóm bóng ôn nâng tẹp bóng ôn nhóm nâng tẹp bóng ôn và ở đây thầm bị hai phát bàn châu tổ thần là chân ở con chân thì thầm bóng tiết hãy xuống chú click share và biệt bệnh đẹp nhóm tay đàn dây để căn bóng ôn như được không cảm thấy mặt tìm phụ nhau live your life as a mastery và every day in every way you become stronger and stronger. Ok, bye bye và bye bye.